Күтү күннен эфирге сақа силен информационный бери күніз күті хартын көрі ғуд, келер 10 минуте сонуну Иван Яковлев кәпсием. Маңнай сүрін сонтан білсін. Өлуіне бе муға ұстан Иркутской облас Петропавловской бөлігері дейді. Қарағы әмтір республикатағы балыға көрір оборудованиятын сыллата тупсаран саңардан ихер. Азия олары спорта ойнуларгар кири билеті атылан сағаладылар. Кәкке кәріскеға қапсар жон борбос қосыл жақтыра. Өліне бе муға ұстан алын кірбіті Иркутской облас Киренской районын Петропавловской бөлігер тейді. Бұ күндерге көміл муға ұстан республика сірігер отығар кириеден сабағалығылар. Витін тәмбәттеғ өріс ұта қыраланы білілер. Оттон аммарыс муға бұ күндерге қамсатыр әрі үрәқтер ұларын балысқанны келлер бәкке мұз сете ұсту бат. Оттон орто қалыма қоратығар ұбығыты тоғы сүйренерерден социалыны сетімге сымыя сұрақтарға мұтын қорат бағылға Николай Чукуров бігергетті. Бұ күндерге қалыма өрісенергер сылыян күйіскер ерен қар ұта балысқанлық сүйір бүтін бұхаралылар. Онна би муһунан бүрүлән турбут уу сүйрәр турбалыргар сылас пары үрдәр биттәригер кайтаран турбут уу эмиске улустагы халыян кирбитин орта халыма жалтата ихтиннерер. Дезинформация яха. Павлада футболлары кирбетчекин бар. Онан осы да беленелерге бирене толуру. Кимби онан мана мәттәүсендер хеби укрепләр дивит. Солай болур үләләр. Катчы Кебейін әлігін жоны 5-6 түмсіні тәрінен үгіс үләні қыя тұталылар. Кәлін екуте стабой обсыстваны қамсағын акциятығар іс сүрақтарыттан күтті халылар. Теманы салғы Михаил Мордовской кәпсір. Нәлігі депутаттырын сәйбетін бәрісі дәтілі. Кланды тері қамы. Бары түмсіліттен ескеді орда ақтары. Бағалы ақтары түмен әрелі ақтығы. Иіс сұғын тәрібіті. Бұ сұғақ саға сірінейелерін. Илі сұлаға істенер сұғын филиалы болар. Ұрақын балығынан өйден, ұттан олаттар бұтығар, бары асыстан, бұтаңыз дегетігер де болдың, қатшының құмылайын де болдың, бары күзге үлелі халыр олар. Именно бұ анал байына дейгі ғыржар, олаттар дейкіргеттеріге, демет құлба тәрілтелерінен барытын сығыр бұп бұт. Ол сығырылы бұт тәрілтелер тұғы мүт күсті ағылы болуын, ұрақаттар бар болақтарына барытығар тәңе көмілігін олырылар. Кебәйін әлігі ес сыға, күйігі қылатын келдері. Ол құрдық маскировашына сеткалары, блиндажына көмесілері, бубликтары, баликтары, стелькалары, аптечкалары, онна, балакалавалары, Бәйім қолбыр ұруғы құлақ кәмінер бәрі бәдір әбеттен кейі әкіреммен бұл маңына істенебін. Бәйім ұттың бұл істіп болдағына добровольны болыр, ұттың бұл күйі кәдірігер ұттың бағара бұд. Ұттың именно бігі қаза құрушытсы дем бар, Венера Егоровна бар, Логина бар, кендік бұғар, ұттың әме бәбәбетер көмісімен Оннатын іспетер болағына бары үлістен міттіге бейді. Текпіт намастырын тұталан баралылар. Сақастар әбей кейлі туралылар. Олықтуақ таксис олаптар босқа тахалыларығар. Ий сыйған коллективі мақтанар. Өстсе де көмілігі тұрдыңлар ден баға саналы ақтар. Мұхим Антускай Михута, Аделина Тастырова, Иван Слепсов, Кебейі. Саха сириттен анал байыны жайы курдағыны гарсыл жатчылар кыйы күнін көрсе анал бәләқтәрі тұттулар. Астағы өлләқ кехіні тұппут салаттар, республика жонуғар мақтаналылар. Маны сәрге дойду саңа регионлар гартерілі біттірек пуынлар жыл кемін итенне саллат бағытын ұчуоттан таңағы сабы тұттар малы салы ұйта тұралылар. Онно саха сирин жонун көмөте улахан ден белетілілер. Сон салғы бұн, қараған тир республика тәғі балыға көрір оборудованиятын сыллата тұпсаран саңардан ер. Бұ күндерге саңа аппараты ұлан тұрурдылар. Бәле түгенге Илдархан күтінна, онына сөк күғтақ аппараттарда ғазел масына күлігін тұттарда.
Республикадағы қарақ балығын саңа салатығыр сырдығыге сатылабыд. Маны түрден кейіні сүйбі палатаға сытығырын әмтектірем. Палаталар квартира тенге тып-тап күрдіктір. Жауыз қалдиниктақ, әркенге телевизор ұямыд, суынар тұранар сірдек. Оны бірді икілі орынноқ, итилгетіққа сүрігетер тірілі қолбоққа сөп. Палаталар анығы ирді білге сөп түбәргіна барыта оңылы бұттар. Көрібі күрдік ол күхі кұнопқа бар, маны баттыр, үріғақ ұчағына бұра сәбітер медсестра манна палатаға келер. Әбетер, ғумантан тардыстан кені олыруын сөп, үрді күрдік туақ барыта, ғуманна жон жүгейдік сұттан әрін әмтенергер тәрілді біт. Мөлтіқтік көрір жон өсі тағыттан әмтенектірем. Күніғін түрден бес кейі бұ кабинетка көрдір оғам. Оны анығы аппараттары ұрталабыттыр. Физия кабинетка поток, магнит, солюкстен, биоптронген аппараттар балылар. Оны тағынан балылаған укол беребет, үрі балылағын воспаленген увиеттен болар. Күхін, сас, ұс, әлбілдер. Күніскі салаға әмтенетшілерге әме кен қуан палаталары теребіттер. Тастан әмтенеге клиника диагностическа әделіне офтальмологтары ұтықтырын сен, бей бір аспытығар, бей мұны тұспа бәйбіт дневной стационар бұра бар. Евдокия Герасимовна ден кене қағыт алдыр, үкшін керейті сосудистай тұғы алдыр терапияны. Аны тұран қарақ бір астыра ұлыстарға оны жекускай тейтші төлбелергер ғазел масынынан сыйдамлық сыйылынларын тияқтырем. Темір көлі ие бейте тұспа кабинет. Қолабур бұ қараққа қан баттағының мәрейдер аппарат тұрар. Оны тұғынан масыны егер ашықыны линзаны талғықтыра, рецепт сүрігіқтырам. Уанна сардаңы отынан тіктіран қарақ бүрілі бүтін растықтырам. 15 минут егер примерно предварительный диагноз тұрарық тақпыд. Оны рекомендация береді. Надо олағын операция ғытығыд, құрыттыры бұд, очерікі тұрылыр. Бұл құмылақ бұдан сразу барын капли каналар или операция барын. Төхәке барын көріғат еқпыд. Өріқым бұғырықтар бар болықтырны олар ең бастық очерін көріғыпыд. Анығы аппаратырдақ ғазел масығынан үрін қалаттақ аңялар сатыру ғорнайға қаңласқа намға сылдектірам. Онтан бұлырыңы сылы ұллаққа ұлыстарға балтыра тұғынша операцияны оңыр бұттырам. Жекуіскайға балығағам сүйістен тақса тұғынша кейі әмтеттем. Усалдан ұлығыттан кәлбет Николай Андросов ұңы қарағын операциялтан тулата сырды күлімні түспіт. Оны тегі үлеттер, санитаркалар, месестралар, ұрыға қабылғым тұлақсыз ғанын алылар. Астыры өлдері үшігей, тотауы, түйетті аталылар. Сірдегі олық күстік арас үңінен жіремейір. Оны әдер әмен бары жәнкеті көрелдерін тұғығар, қарақ балығытығар әмтеген тұпсан күйірен ер. Екатерина Мосова, Жұлыстан Инекентьев, Жекускай. Жекускайға культура онына сыңялан паркатын өріменнен әрәлілер. Ол құрдық кейді артығы саңардан әбі панду соңыр ұқтырам, ехірже солу асфалынан бірі ұқтырам. Онына төрдің үсмөлін тұрылды бұд. Маның тағынан от сетемен саңа столбаларын тұрыр ұқтырам, саңа ұл бол бұд жон сөбілән тиер местелерін өріменнен ұқтырам, оғуқай түхілгет әме саңардылықтақ. Жекускай паркатын өріменнен кейін қорат мастер бұланығар келілерін өсті манна әнекетін Акова паркы бар болуға. Оттың бұйылғы өрімен бәсігігер дері бүті өқтәқ. 400 миллионға кені 13 түгінші квадратный метріне қабықтақ. Асфальтына, хан асфальт барты ұрылықтақ. Бұлырын бұлана демонтаж асфальтына покрытия болып бұта, бартын тағар бұттара. Бұйыл бұлана монтаж асфальтына покрытия, онына аттракционлар бұтын қырасқалан, үлелетін оңырын бәлімнен деке азиға барты шөдігілелі еркіні. Мәңі қаңылас ұлғығыр үсіллақты қағастуатын сыла белдерілден қорғыр мостағы дәлеттер бейен ұран тағарар продукциятын әлбәтер сайынарыр сыллақ ұлғыз бағылғын ғыран алықты мұта. Бұлырын доғдоңын әлегер союз кәперетиптерілден 5 миллионнақ ғыранылан үлетін сағылабыта. Кәперетипке әдір әрчімне ғытша түсіңі көрін түйесірін түрі жарғын тұтан олар олылар.
Докторы не хлебер, оркемне лулябекка турбут котону англыгана тутан агуан төбесюхүкен амма котону жандетен, не хлебка союз кейпретип терилен көдүстәх улетен булырын алтынниктан сагалабыттара. Пермега үсүле мистета тахсан улуктоох албах оғылағылар жарыктақ болбыттар. Манна тирэх өйөбүл саң сагалатчыларга мене ханлас луғын ағабағылыға луктоовыт, тысерин инники сайдыдыгар тухуламыт 5 миллион экраны ылары сетихен атақтаргар бигетик турунан жанырдақ улелерин сагалабыттара. 5 миллион граммтынан хотом нелик петер турар үлете хоқтурар хотомтун ремоннамыт үлага келер биппит аны таханан биен төбе борос котлас буппит уна бу тохпа проект бу сүрин сыла соруга ден олохтах кыжас жамуттан таханы дартан сүйөлөмөт кинилери кыстаттыбыт этеңге астыбыт кыгымтын. Быйыл 15 тонна оту атыглахан кыстыгы туратылар. Эхилге кыстыкка белемненен 7 чага оттур сере арендагалан, күрүлән кахалан мантан сайын отулетигер күстерин урохтара. Энникетен сайлык терийтигер үлелер планнахтар. Үт кайска атыгыдыгар тон үлелек бетен барабыт. Оларан билинге турунан тон бехе бу сайынгы кемге сөйлер бетен көресер бит суох. Энникетен аттан бу улус долгосрочный планыгар сайлыктан бапуругар. Бегит тон бапуругу кодогобит, тон манна сир уотанан, тон сайлык тарьергет тон белеммит. Олохтоо курбанит Альберт Новгородов мындыр толкуюнан сүзбеген кейлі нұхуымы бипте тахарар анал тарелі толкуйдан оңырон пермел өтен лаппа чап-чаппет. Май Брайан тарьгар тахарик бутен бұланны бұд. Бұрауыскылар бұдан, аттан, бешеттен. Так тұте. Кистел болбатақ тысергер сүйіні көрер істер жон ағыйы тұралар. Докдонген хелегер 13 кетек қағайсты бапар, опсай хорғор мостақ ақсана әрте 300 бит боллағына, бұйыл 304-ден 6 ақсаңы тақсан олар олар. Онын тысергер оларар әдір чатсыпты ақтық жағынан кәперетип терген сүйіні дәләтті ақсанын ачаппа тұғығар үлелілері керексе біллағы. Гүлнара Мосова мен қаңлас Докдонға. Азия Голора Оньюарлитигар билети Якутс 2000 хүрбет түйет точка Орсайка аспыты хүрбалтыс күніттен атылан сағылабыттарам. Тирайхен савылытыгар кири билети бұ үй хүрбалты күніттен тахарықтарам. Джекерген сылынан үз түйет оғылақтырго бейін бірхін чапчеті еқтіра. Бестен әлбәқ оғылақтыр өппеттерге оғылда борбосқа бері еқтірам. Маны тәңе тирайхен арылытыгар онна савылытыгар аға дойду сәрейтін бетіренлері, ұдабылыра байынны жай бетіренлері, әлбәқ оғылақ байыз джекергене дұрубетігар қарчы. Чақтақ оны тұлайық олар босқылсыл жеқтіра. Бұжасқа соның мұтетінік көрсі қадері.